Бірақ қашан жетесіз я? Алыс қос, жаңы жылға да әлі күн қалды. Балдарға да жетісуіміз керек еле, бұл жақта дағы белектеріміз қалды. Ата, ата қарасаң шардың ұшы көрініп қалды ұшын. Қызым, анда тезде еле, жаңы жыл келіп қалғасын. Ола, достор, жаңы 2013 жылға саналу ғана күндер қалды. Адықтан бүгін біз шар тұрғындарына соның жаңы жылды құманы айтар толамақ жөз. Ал үшін біз мұнашолы шар тұрғындарын соның бір тамашаға салалы деп жатағыз. Ал емі гүл-күлі, ары гүл-күлі, ары қызықты көрініш көп бірге көп болмақ жөз. Анандағы біздің мұнашолы шар тұрғындарына қамдаған атайын шақан білектеріз бар, қызықты білектерім бар. Ола, ана атайлап аязатта дайырдап қойғын. Емесе кеттік анда? Анда аязқы сапарызды анан арулайлы. Саламатсыз бі? Саламатсыз бі. Жағы жылға қандай дайырдық? Рахмат, абдан жақшы. Сіздерге атайын біздің білектеріз бар? Білек алыш үшін ұрырда беріңіз, же ұр айтып беріңіз. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимою, летом стройная, зеленая была. Зимой. Летом стройная, зеленая была. Хлоп-хлоп, хлопушки развешали на елках топ-топ. Игрушки закружились хороводом, тик-так, часики идут, а стрелки, носики бегут в страну оленю с Новым годом. Скепелик. Айтсаңыз, сіз аяз ата мен аяз қыздан білек алғыңыз келеді? Конечно, бер салырым, алғым келеді жаңа жылда. Анан нежеке, негізілі? Ем үлгерке бір ұрдандан деле бір көплет ұрдап өрбейс банда. Жаштардағы қарылар құбанғыла барыңар. Жаңы жылдың айрықша айтып өткіз шағы бар. Айтып өткіз шағы бар. Пулов, жақшы жасайсыз ба? Жасайым. Қолдан кесінші. Еже, сізге бізден ұнашындай білек. Ағалай бер қырғыз ел, азаттықтың жолында. Өркіндөй бер, өсө бер, өз таңдырын қолыңда. Азаматтар кен қандай? Қызым, мен ойлану атам, біздің патриот қыздарға қандай білек берсек екен деп. Кет, бір, екі, үш. Аяз ата мен аяз қыздан жаңы жылға қарата білек алғыңар келеді? Келеді. Бізге бір өнеріңізді көрсетіп берішіңер керек. Жылы кейін жолың қиын ұшырсың, қышта қатты, бұрын ұрып қарырып, суығыңды өз мойным алайын, тоқтай тұрды. Ой, мен сен ұрып ая, мен ұрын апта тұрды. Жаңы жыл келді жас балбаның қайраттанып шаттанған, лыжа байлап бұтына, ұзақ сапар аттанған. Соның екен, дағыр білесіз бі? Жоқ. Жоқ-жоқ. Аяз қыз, рахмат айталы. Келсін жаңы жылым келсін, елге бақыт талай берсін. Ал ару сезім, тұн сезім, ұйманырыс ала келсін. Соның ұрды айты келсіз? Анан аяз қыз мен да өлін отам, қандай білек берсектер. То заплачет, как тетя, то по кровле отдышала, и вдруг шалом мой же шумит, то как путник запоздал, к нам в окошко постучит. Раз, два, три. Это вам подарок новогодний. Спасибо. Билет алмаз гелет, Конечно, билет. Екюч калот или кайт помус, екюч сап помус. Вон билет. Ем, ем, балдарман аман. И семья курган, семья минут, чаман болоин, жаштар кошол килейн. Жерман жүрмін жаштарды ұшы жақшы өтіп көрсін. Чоң рахмандағай.
Чоң-чоң рахмат силерге ушундай жаңы жылдын астында көңүлүңүздү ачканыңарга. Келип турган биздикине. Мен эми белек десе белек деп күткөм, мейли мындай болсо деп болот. Мен сендей балдарым бар. Даже неберелер бар деген. Кийинки тамашабызда кыштын ызгар суугунда баш калабыздын тургундарына ойго келбеген ожок суроолорду узаттык. Ал эми жообун угуп, дагы бир ирет жылмайып койсок. Быйыл жаңы жыл 32-сінде болот деп атат да? 32-сінде? Койчай. Эмнеге? 32-сінде тозосуңар деп атат да? Сосан да 32-сінде тозо беребиз да. Быйыл жаңы жыл 32-сінде болот. 32-сінде эмнеге? Эмнеге? 32-сінде болот атат да? Значит, анда 1-чи январда болот экен да? 32-чи число жок да, все равно. 31 менен бүтөт да. 32-сінде билбейт экем анда. Болбойт го дейм 32-сінде, 31-нде эле болот да. Эмнеге болот? 31-нден жаңырат да. Жаңы жыл 32-сінде болот экен. Жок, болушу мүмкүн э. Календарды билбейсиңби? Последний день 31-го еще. Канчасында болуп кетти? Андай эле уккан жокмун мен, андай деле. Быйыл жаңы жылды 32-сінде тососуз деп атат да, кабарыңыз барбы? Жок, билбейм. Эмне тоссо болот? 32. Билбейм 32 кандай. Күлкү жашоонун мүлкү, андыктан ардактуу замандаш, жашообуздун ар бир мүнөтү жылмаюу менен коштолсун дейли. Биз тараптан уюштурулган тамашалар да күнүмдүк жашоого күлкү кошуп, жакшы маанай тартуулоону көздөрүн айта кетсек. Андыктан тамаша торубузга кабылгандар таарын бастыр.